أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьабураб мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун букӀайги. Нилъер ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалдехун роцӀи цӀикӀкӀиналъе сабаблъунги батайги. Хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе сабаблъунги букӀайги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, гьев гьавураб моцӀ РабигӀул-аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб данделъиги мажлисги мавлидги бугелъул, иншаллагь, аварагасул шафагӀат щвезе сабаблъун батайги. Диналъул вацал, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб динги бицараб мехалъ гьелъул цо-цо гӀадамазулъ батулеб буго представление, бичӀчӀи. Аварагги цо диналъул цевехъан, цинги динги цо хасал чагӀаз гьабулеб жойилан абун. Гьелдасан буго гьаб жакъад къоялъ гӀемерисеб бакӀалда бижун бачӀараб жоги, религиозныйги светский абулеб жо. ХӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьевги, гьес босун бачӀараб нилъехъе динги Аллагьасул, гьеб жо ккола инсанас гӀумру тӀамизе кколеб къагӀида. Гьаниб батӀа бахъизе жо гьечӀо, религиозныйги светский жо букӀунаро, нилъ киналго светский ккола, рагӀиялъул магӀна балагьанани. Аварагас бачӀарабщинаб жоги нилъеде дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ жиндилъ бугеб жо буго. Элъ нилъее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинавниги чиясе лъиего сундулъго нахъ вилълъизе мисал, образецги вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеца, мисалалъе, байбихьа нилъего рокъоса. Рокъоб росас чӀужуялъе рослъи кин гьабизе кколеб, аварагас нилъеда бихьизабун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб жо дин гурелъул нилъеца абулеб къагӀидаялъ. Рослъи гьабизе кколеб къагӀида гьеб как-кӀалги гуро. Хадув восанани тӀад вугев хӀаким, тӀад вугев цинги цевехъан, бегал ватананиги, имам ватананиги. Гьев кинав вукӀине кколев, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живги цевехъан вукӀиндал, бихьизабун буго. Хадув восанани, мисалалъе, мугӀалим, авараг мугӀалим вукӀаралъул, гьелъулъги аварагас мисал бихьизабун буго. Хадув восанани мутагӀалим, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жибрил малаикасул мутагӀалим вукӀаралъул, гьелъулъги аварагас мисал бихьизабун буго. Мадугьалихъ кин вукӀине кколев, гьудул-гьалмагълъи жанив кин вукӀине кколев, жамагӀат ккун цадахъ кин вукӀине кколев, сундулъго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мисал буго. Гьелъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, гьаб дин абураб жо как байги, кӀал кквейги, мажгитги, мадрасаги гуро. Дин абураб жо буго нилъер кинабго цадахъ нилъ рукӀине кколеб къагӀида бихьизабулеб жо. Нилъеца гъор рехсарал мисалал цо-цо ккун баян гьабунани, мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабуна чӀужуялъе рослъи кин гьабизе кколебали. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул йикӀана 12, 13 чӀужу батӀи-батӀиял риваятазда рекъон. Гъолгощинал руччаби аварагас рачин, гъоб гъосие бугеб хаслъи букӀана рачиялъул магӀнаги, цо-цо исламалъул тушбабаз мекъи бихьизабизе къваригӀун букӀунеб киниги, руччабасан кеп босизе къваригӀун гуро аварагас руччаби гӀемерал рачарал. Рачиялъул магӀна букӀана тӀоцебесеб иргаялда Аллагьас жинда тӀадкъараб дин щвезабизе халкъалъухъе. Руччабиги рачун, рукъалъул ишал диналъ Аллагьасул нухдасан кин гьаризе кколел, гьеб жинда нахъа рачӀине ругел гӀелалъе, наслабазе нахъе тей букӀана цо аварагас руччаби гӀемер рачиналъул магӀна. Цоги гъо магӀна букӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччаби гӀемер рачиналъулъ, гӀемерал къабилаби данде гьари, гъозул ракӀал цолъизари. Гьебги букӀана гъолъул магӀна. Гьанже, диналъул вацал, 12, 13 чӀужу аварагас ячараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеда цониги тӀехьалда хъванги батичӀо, цониги гӀалимчияс нилъеда абулеги рагӀичӀо, ЦонигӀаги чӀужуялда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар тӀаманин абураб жо. Кибниги бачӀунеб лъида гьеб? Нужеда ракӀалде ккоге, аварагасул руччаби киналго хӀурулгӀинзаби рукӀанин абун. Гьал руччабазул букӀунеб тӀабигӀат гъозулъги букӀана, гӀамал-мекълъиги, хехго хисардулеб тӀабигӀат-гӀамалги гьеб гъозиеги букӀана. Гьелъие мисаллъун чӀола, цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде асхӀабзаби гьоболлъухъги рачӀун, зияраталъги рачӀун рокъов гӀодов чӀун вугеб мехалъ, гъозие битӀун бачӀула цоги хизаналъ гьабураб тӀагӀамги босун, аварагасул хъулухъчи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀаишатил рокъове. Гъоги босун вачӀараб мехалъ, гъоб бихьарай ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, аскӀоеги ун, кодосаги бахъун, гъаб тӀагӀам тӀад лъураб поднос, нилъер мацӀалда абулани къасгӀат, гӀодоб речӀчӀун щущала гъоб тӀагӀам. Гьеб бакӀалда, диналъул вацал, гьанже нужеца нилъго цебе чӀезабе, нилъерго хӀисаб гьабе, щиб гьабизе букӀарабали. Дур чӀужуялъ, дуе битӀун бачӀараб, цоги чӀужуялъ битӀун бачӀараб тӀагӀам кодосаги бахъун гӀодор речӀчӀараб мехалъ, дуца щиб гьабизе букӀарабали? Щиб гьабураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? ТӀадеги вахъана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, берцинго тӀагӀамги бакӀарана гъос. АсхӀабзабаз абуна, нуж кванайила. «Гъарат уммукум», нужер эбелалъул ревность баканила гьаниб. Эбела абиялъул магӀна ккола, аварагасул руччабазда киназего абула муъминзабазул улбулилан абун. Гьале аварагас гьабураб жо, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьале нилъеда аварагас малъараб къагӀида, чӀужуялъе рослъи кин гьабизе кколебали. Гьеб буго цо мисал. Нахъеги абулеб буго, нилъеда ракӀалде ккоге, цинги дов авараг вукӀанин абун, досие килищ битӀаралъур рекерулелги гъодинал руччаби кьун рукӀанин абун. Аварагасулги хӀалбихьана, хӀалбихьиялъул хӀикматги букӀана нахъа ругел нилъее дарслъун букӀине. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, чӀужуялъул, ГӀаишатил, радияллагьу гӀангьа, Абу Бакар асхӀабги ахӀун, маслихӀат гьабизе ккарабги букӀана заман. Гьеб мисал нилъеда бихьизабуна аварагас рослъи гьабиялъулъ. Хадусеб мисал босанани, тӀад вугев имам, тӀад вугев хӀаким кинав вукӀине кколев? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «Аллагьумма ман валия мин амри уммати шайъан фашакъкъа гӀалайгьи фашкъукъ гӀалайгьи». Я БетӀергьан Аллагь, дир умматалъул бетӀерлъи жиндихъа кодобе кьурав чи, цинги жинца жиндир халкъалъе, жамагӀаталъе захӀмалъиги гьабурав, дуца эсеги гьабе, БетӀергьан, захӀмалъи. Хадуб абулеб буго аварагас: «Я БетӀергьан Аллагь, дир умматалъул жиндихъе бетӀерлъи кодобе кьурав чи, цинги жив жиндир халкъалдаги гурхӀав, мун эсдаги гурхӀа, БетӀергьан». Гъодин гьабуна аварагас дугӀа, аварагас жинцаги гъодин бихьизабуна, жив цевехъан вугегӀан заманалъ. Гъолъие мисал ккола, Абу Айюб Ансариясул рокъове рещтӀиндал, Маккаясан Мадиналде гьижра гьабун щведал авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул букӀун буго кӀиго тӀалаяб рукъ, цо тӀасан, цо гъоркьан. ТӀад вукӀун вуго Абу Айюб Ансари, гъоркь вукӀун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъоб жив тӀад вукӀин, авараг гъоркь вукӀин, гъолда ракӀ рекъечӀев Абу Айюб Ансарияс, радияллагьу гӀангьу, аварагасда абулев: «Я Бичасул Расул, дида битӀун букӀинин кколеб буго, дун гъоркь вукӀунани, мун тӀад вугунани». Имал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «Дуца диеги, дихъе зияраталъ рачӀунел дир асхӀабзабазеги дуца захӀмалъи гьабуге, Абу Айюб. Дихъе рачӀун чагӀаз захӀмалъи гьабугейила». Гьелде гӀунтӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жиндир цебе бугеб рагӀияталда гурхӀи цӀикӀкӀарав вукӀана. Гьевго Абу Ансари, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ гъос аварагасе хӀадур гьабуна тӀагӀам, гъолъ ражиги бугеб, перги бугеб. Цинги аварагасе кваназе битӀидал, щибго кваначӀого тӀадбуссун нахъе щвараб мехалъ, ракӀалде рахӀат течӀого гьикъулеб буго Абу Ансарияс: «Я Бичасул Расул, дуца гьанисан кванараб жого гьечӀейила, дуе бокьичӀогойищила?» – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «Гурила, жинда гьениб батанила ражиги перги, жив вугила жиндихъе зияраталъ гӀадамал рачӀунев чи, дир кӀалдиса бугеб рокьукъаб махӀалъ дие бокьун гьечӀила эзие зарал гьабизе». Нужеца пикру гьабе, диналъул вацал, чиясул ирга щун бугеб бакӀ. Гьагъадин малъана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жив тӀад вугев хӀаким халкъалда гурхӀулев кин гурхӀулев вукӀине кколевали. Нилъеца щинаб лахӀзат, аварагасул щинаб рахъ, нилъее лъиего авараг мисаллъун вуго сундулъго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мадугьалихъ вуго нилъее гъов мисал, нилъеда ракӀалде ккоге гьаб цохӀо дин абураб мехалъ какги кӀалги бугин абун. Гьелъ буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «МагӀрифату МухӀаммадин ва али МухӀаммадин жавазун гӀала сират». Нужедила МухӀаммадги, МухӀаммадил агьлу лъайги гьеб бугила сират бахъи. Гъолъул магӀна щиб? Гъолъул магӀна ккола, жинлъида лъараб мехалъ аварагасул букӀараб гӀумру-тӀабигӀат, гъосул хьвада-чӀвади. Нилъеца хӀаракат бахъулагури гъос аварагас гьадин гьабулеб букӀун буго абун гьабизе. Аварагас гьабулеб букӀахъе гьабураб мехалъ, гъоб бищун битӀараб нух ккола, тӀокӀалъ жиндасан лъикӀаб нух гьечӀеб. Гьеб мехалъ гъолъ нилъеца сират бахъула. Гьединго цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Масалу агьли байтика камасали сафинати НухӀин». Жиндир рукъалъул агьлуялъул мисал бугила НухӀил гамил мисал. «Ман ракиба фигьа наджа ва ман тахаллафа гӀангьа гъарикъа». Дов НухӀил гамида рекӀарав чи хвасарлъана. Цинги долда рекӀинчӀев чи гъанкъана. Гьединаб къагӀидаялъ МухӀаммадил агьлу лъай, гъозул букӀараб тӀабигӀат-гӀамал, хьвада-чӀвади лъай, гьеб бугила нужее хвасарлъи, лъангутӀи бугила нужее гьалаглъи, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Элъ, диналъул вацал, рачӀа, гьаб РабигӀул-аввал ахиралдаги щун буго гьанже. Чанги-чанги чияс Аллагьасан давлаги босун батила. Дица вуги хӀаракат бахъана РабигӀул-аввалги бугилан абун, цоги-цоги моцӀаз лъугьунареб жо цо гьабизе, аварагасул тарих цӀализе, гӀажамалъ батаниги, гӀарабалъ батаниги. РабигӀул-аввалалъ гӀаги гьабичӀони нилъеца цоги-цоги моцӀалъ эб гьабунгутӀи хӀакъаб жо буго. Гьанже хадубги, диналъул вацал, нилъеца гӀемер гьаниб вагӀзабаздаги, имамзабазги цинги бицунеб жо буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьизе ккей. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазе вокьулев вукӀараб къагӀида. Цинги аварагасде салават битӀизе ккей, нилъеца гьелъул гӀемер бицуна. Дие цо гьанир рехсей гьабизе бокьун буго. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ кин рокьулел рукӀаралали. Гьелъул гӀемер бицунаро нилъеца. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасде нилъ рокьулел рукӀараб къагӀида, гьеб бищун цӀакъ берцинго баян гьабула Аллагьасул каламалъ. Аллагьас Къуръанда абулеб: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Лакъад жаакум расулун мин анфусикум». ХӀакълъун нужехъ вачӀун вугила Расул, авараг, нужедаго гьоркьоса нужго гӀадинав гӀадан, малаик гурев. «ГӀазизун гӀалайгьи ма гӀаниттум», нужеда щвараб захӀмалъи, балагь, къварилъи, зарал кутакалда жиндие захӀмалъулев. «ХӀарисун гӀалайкум», кутакалда нуж рокьулев, нуж битӀараб нухдасан рукӀин тӀалаб гьабулев. «Бил муъминина рауфур рахӀим», муъминзабазда жив кутакалда гурхӀулев. Гьеб аяталъ бищун берцинго баян гьабула нилъ аварагасде кин рокьулел рукӀарали, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьелда тӀадеги цо нухалъ ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, гъолъ абулеб буго, жинда авараг вихьанила цо нухалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, тӀайиба нафсин, нилъер мацӀалда абунаниха, настроение вохун вихьанила жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ жинца абунила: «Я Бичасул Расул, дуца Аллагьасдаги гьарун, щай дие дугӀа гьабулареб?» Гьебмехалъ аварагас гьабулеб буго гьадинаб дугӀа: «Аллагьумма гъфир ли ГӀаишата ма такъаддама мин занбигьа ва ма тааххар». Дуца мунагь чуре БетӀергьан ГӀаишатие цере аралги хадур рачӀине ругелги мунагьал. «Ва ма асаррат ва ма агӀланат», гьелъ балъго гьаруралги тӀатун гьаруралги. Гъоб дугӀа гьабидал, аварагас цӀехолеб буго ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа: «ГӀаишат, мун дир дугӀада разилъанищила, алъ мун йохизаюнищила?» – абун. ГӀаишатица гӀемер йохиялъ бицунеб буго, аварагасул кванчӀиниб, кварчӀиниб лъунила бетӀер. ГӀемер рохиялъха аварагасда цинги хурхун, гъосул кванчӀиниб бетӀер лъунила, гьеб дугӀаялъ дун кин рази гьайичӀого телей абун. Гьанже гӀенекке аварагас гьабураб жаваб гъолъие, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Аварагас абулеб буго: «Валлагьи, иннагьа ла дагӀвати ли уммати фи кулли салатин». Аллагьас гӀаги гьедулего авараг, гьеб дугӀа буго дица дир умматалъе щинаб какилъ гьабулеб дугӀа. Хадуб, диналъул вацал, Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иннама масали ва масалу уммати камасали ражулин иставкъада нара». Дирги, дир умматалъулги мисал бугила цо чияс цӀа бакарав чиясул мисал. Гъов цӀа бакараб мехалъ, гъов цӀадухъе роржун рачӀуна кӀалкӀучӀалги хӀутӀ-хумралги рачӀуна гъоркь хурщун. КигӀан гъов чияс нахъе чӀваниги, нахъе гьукъананиги, гьукъунги чӀоларо, гъов цӀадаре кӀанцӀула. Гьагъаб мисал бугила дирги дир умматалъулги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. «Фа ана ахизу бихӀужазикум ва антум такъахӀамуна фигь», дун вугила нуж ккун чӀезабизе хӀалтӀулев, амма нуж жиндихъе гьенир рорчӀун унел ругила цӀадаре. Щиб гъолъул магӀна, диналъул вацал, кин аварагас нилъер квенчӀел ккураб? Кин нилъ цӀадаре гьукъарал? 23 соналъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъ исламалде ахӀулаго, нилъеда лъала гьес щиб жо хӀехьечӀого тараб, щиб захӀмалъи гьес бачарабали. Гьев гӀанталъунги гьавуна. Гьев махсародаги ккуна. Мун гурони цоги, бесдалав гурони цоги чиги вугинчӀищила Аллагьасул гьеб авараглъи кьезе абун махсароде ккуна. Цинги зодосан жинда гӀадамал, жинда кӀалъалев чи вугилан абун гъосер ишара гьабун, гьедин махсароде ккуна. Лъималги эбел-эменги батӀал гьарулев сихӀручин абун бугьтанал лъуна, рос-лъади батӀа гьарулев абун батӀи-батӀияб бугьтанал лъуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Чамалиго гъазават гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амма цониги нухалъ жив тӀаде инчӀо жинда тӀаде рачӀун гурого. Жинда тӀадкъараб дин щвезабизе халкъалъухъе, щвезабизе теларин абун лъугьараб мехалъ, тӀаде лъун, тӀаде рачӀараб мехалъ аварагасда рагъ вагъичӀого рес букӀинчӀо. Дица гьадин абиялъул магӀна буго, нилъеда ккечӀого букӀине гьаб ислам хвалчиналъ бачӀараб дин бугин абун. Гьеб рагъазулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда вугев чанго ругъун лъуна, бица гьумерги белъана, кӀалдиб цабиги рекана. ХӀатӀазда ругъналги лъуна, жиндир бищун цересел, бищун рокьулел асхӀабзабиги тӀагӀун, чӀван, шагьидлъун, чара къосараб хӀалде ккараб заманги букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб жо хӀехьана, гьеле гьеб къагӀидаялъ аварагас нилъер квенчӀел кквезе хӀалтӀана авараг, нилъ цӀадаре инчӀого рукӀине абун, амма дун жиндаха рорчӀун унел ругилан гьенир абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуб, диналъул вацал, гьаб мажлис халалъунги батила, болкаги ахӀун бугелъул, цо ахирисеб хӀадис цӀалун тезе бокьун буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебги цӀакъ нилъеца пикру гьабизе ккараб хӀадис буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инни фаратӀукум гӀалал хӀавди», жидела къиямасеб къоялъ вукӀине вугила нужехъ балагьун хӀавзалда. ХӀавз буго аварагас гьекьураб тӀокӀлъи ахираталъулъ. Гьенисан гьекъарав чи тӀокӀалъ киданиги къечезе гьечӀеб лъадал хӀавз ккола гьеб. Гьенив вукӀине вугила жинда нужехъ балагьун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «Ла яриданна гӀалайя акъвамун агӀрифугьум ва ягӀрифуни». Дихъе рачӀине руго къавмал гӀадамал, дида жалги лъалев, жидеда дунги лъалев. БитӀун дида гӀагарлъараб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Сумма юхӀалу байни ва байнагьум», дидаги гьездаги гьоркьоб пардав гьабизе ва тӀаде риччазе гьечӀо жиндихъе. Хадуб абизе буго жинца: «Фа акъулу иннагьу минни». Я БетӀергьан Аллагь, гьеб дир умматалъул гӀадамал ккола, щай тӀаде риччалел гьечӀин абун. Гьебмехалъ жинда абизе бугила: «Иннака ла тадри ма ахӀдасу багӀдак». Дуда лъаларо, МухӀаммад, дуда лъаларо, авараг, дудаса хадуб гьез дур диналъе гьабун тараб жо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Фа акъулу», дицаги абизе бугила гьеб мехалъ: «СухӀкъан, сухӀкъан лиман гъайяра багӀди». РикӀкӀад гьаве, довегӀан гьаве, дидаса хадуб дир дин хисизабурав чи, абизе бугила жинцаги. Диналъул вацал, нилъеца цин бицана аварагасда нилъ кигӀан цӀакъ рокьулел рукӀарали. Гьанже гьагъадин жиндие нилъ рокьулев аварагас дорегӀан гьаре, рикӀкӀад гьареян абизе кканани, аварагасда кутакаб хӀал щун букӀине ккола. Дие гьалдалъун абизе бокьараб щиб? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «СухӀкъан, сухӀкъан лиман гъайяра багӀди», дидаса хадуб дир дин хисизабурав чи довегӀан гьаве. Жакъа дин, диналъул вацал, хисизабулеб буго нилъеца. Хисизабулеб буго гӀадатаздалъун, хисизабулеб буго батӀи-батӀияб гъорлъ журалел жалаздалъун. Жакъа нужеца бокьараб масъала босе, церехун рукӀаралниги росе, гьанже тӀаде раккарал цӀи-цӀиял жалги ругелъул, авараг заманалда рукӀинчӀел, гьелниги масъалабиги росе, диналъулъ гьелъие жаваб гьечӀеб цониги масъала гьечӀо. Диналда рекъон гьабизе кколеб къагӀида буго, гьеб буго гьабизе кколеб жо, хутӀараб тӀаде батӀияб жо, гӀадатги, илда релълъарал цоги-цоги бидгӀаял жалги. Гьеле гьезул хӀакъалъулъ буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доригӀан гьаре абун абизе бугила гьел чагӀазда, доригӀан рикӀкӀад гьаре гьел чи. Диналъул вацал, Аллагьас нилъ гьаругеги, гьедигӀан нилъеда гурхӀарав аварагас доригӀан гьаре, рикӀкӀад гьареян абулездасан. Аллагьас мажлисги къабул гьабеги, хадур-хадурги рохалида данdeги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.